No kaisa naisuk ungui chai phung di ta. So then it will be like little bit late. To good morning baya brokno. Miya aswk video rok kaham khe chak maliya tei tini norokno phunuknai chwng oro tam tam khainai tam tamo khaiya nugui mankha norok omo chwng tabuk narikal bagano miya orono kaham kwrwng kheno chwng phai sokpaikha tei norokno phunuknai norok nai tongdi. Bhai, nwng tini phung aisi siri bachaui bo jaga rogo thanga jaga de. O Agartala area joto nai. Omo Agartala area jang da naisik lai ko. Omo Agartala da area jang na. Oro kwmai thang mano, nwng jesuk phan tong de oro. Agartala saga de. Oro kun phan oro ko kwrwi, oro map bo kwrwi kun. Hakhe chwng o Dumburo horsa thulai gra kha chini shooting ni bagwi. Tere, tere phung de. Nugui mankha na belaino tongthotok area. Yang jotono charri gurinya khe hwnkhe twi mamang. Chwng tabuk ni kwcharni kaisa tam sanai mo island hai wng tongkha ta. Obo hai o chwng tonglaio. Tei orono horsa bo kati laikha kosto mosto kheno. Tei tini horsa tongna tongkho. Prai 2-3 days moton chwng oro ma tongnai, aboni bagwi no nai tongdi, first to last no nugui mannai hwnmano. Tabuk hwnkhe chwng phungni mamui song tonglaio, norok nugui mankha na, oro chwng plan khai phailaijakno mamui song chalaina hwnwi, aboni bagwi chwng oro songlai tongo tabuk dol kheno, nai tongdi. Moso kwthwi bo rwjak ba naithotok wng tongkha na. Tomato bo rwjak. So chini shooting koi din nangno chwng omo sachuk maya, aboni bagwi chwng oro je mansak song chalaina hinwi uansuk phailaikha. Tei kuluk ya hwnkhe chwng hotel o no manage khailai hinwi uansuk laikha. Omo hwnkhe potato fry baji khlai tongo, norok nuk mankha na. Tomato fry. Miya horo bo lengma lengsa obo hai kheno song chalaikha. Miya horo hwnkhe gudok tei dal rok bai song chalaikha. Lengma lengsa phailaimani horo. Available na? Oi, ko kwthwng bo tongo. Tongo, abo na thai tongo. Oi, ma khana. Tabuk thaichuk manwi tongkho ba. Ayang o jaga rok le pai thangkha. Nari i ko bo thaichuk tongkho. Baro mas se nangnai tongkho. Nobar bo sip sip. I ko thaichuk je nukya rok nari choli tongo tabuk thaichuk. Thaichuk subai pai thangkha se. Oro Dumuro phaije thaichuk manwi tongo. Season le paijakno, bike o tongwi mano hinwi asa khlaio. Nugui mankha na. Eko yang chini da. Bo khe khangnai. Mo khe tangno khangwi rwkhe. Tak next ta kisa abo khlai tongo ta. Try khlai tongo. Gana to tongnai di. Obo hai Dumur rogo laga borok. Chance maya khangnani. Phiya chwng khe manwi tongphaio oro. Permission bai ako bai. Iko tei khe sikon tong. Omo tor khamle kotorma iko. Iko. Ko. Omo kaisa mankha. Tei nyaji, tei chikon chikon. Iko hari. Tei kocham tangkha ba. Tei kocham tongkho. Song tomang tomang se. Thaichuk man phaio nahari. Kobo Dumuro. Dumur lake. Chini yango da je en je khitarwi tongo. Yang khe mamung songnai rok. Songbai ko. Satani simi chengman takman songbai ko gas kaisa ni bagwi. Khub kosto. Tini oro tam tam pot tongnai abo sai rwnai mui wngkha, kaisa khe chutney, kaisa khe dal, tei kaisa hwnkhe tam se wngkha mo. Go soybean bai alu, tei yango mosideng. Chini Babli special khe khlaina rwngo mosideng, 15 pui. Norok nugui manai. First to last. Yango bo cookman kwrwng, tei dancer bo kwrwng bo. Nugui mankha norok bono sini manya. Jaga jaga o. Nugui mankha na. Shooting chengni swkang chalai tongmani obo hwnkhe exam rok nai tongnani. Shooting khlaima jaga se bwswk. Exam rok bai bwswk kosto nai. Shooting khaina phaimani borokni hothat se online exam wngwi rwkha, hwnkhe tak borok oro exam rima tongo. Student kaham. Shooting khe. Ma'am, if there is a network issue, then it will be like little bit late to get the answers. So that will be like there should be some concentration. Norok bwswk nai kosto khe exam rima tong. Kosto no kebo sai manglak. Abo khe thunai bo thui tongo chini oro. Chosma bai ako bai. Tei yango ama khungnai khugui tongo. Chanai chai tongo. Thunai thui tongo. Baka chai se nai ble. Chai phunuk di. To kaisa naisuk ugui chai phunuk di ta. Obo hwnkhe chini thumani room, naidi, bobo hai tong, chwng oro thulaimani jaga chini. O uaingo hwnkhe bwrwi rok thumani room tei kaisa digi nugui mankha na. Nugui mankha na bono chini oro ni actor. Hai hindi. Dumburni solar obo hwnkhe. Bini kwcharo ta yango joto se twi naikhe di, hai khe guri naikhe hwnkhe joto jaga se twi. Obo makeup o phaimani bagwi tabuk swk jora naisinglai ma tongkho shooting start se khaimaya kho. Tei naisinglaijak prai Agartala ni hoite o Dumuro taisa khoroksa borok makeup twnwi rw phainani miya pok phaima bagwi. Haikhe khub naisinglai ma tongo tabuk. Prai tabuk 12 rok tamna nai tongkha, tabuk phano sokpaiya kho. Naising tongdi, khalok tongdi, nugui mannai behind the scene norok kaham kaham. Hello, de. Tak suru khlai thang tongo na. Tabuk makeup khe paiye, khnaisa straight kheye chwng tongnai. Oro khai chwng tabuk shooting start khlainai, chwng thang tongo. So tabuk aswk miyani pore chwng phaimani, miya phaimani pore se chwng tini suru khlainai tongo tabuk. Tabuk khe main shooting jagao chwng thalai sinai. So nai tongdi norok. Nugui mannai. Chengna jingwi thang tongo tabuk oro nugui mankha na. Mo hwnkhe oro nuka kasama jaga. Nukha na obo khai kwtal scooty. Yang obo tei choli thangmano. Chini assistant cameraman. Tabuk o jagani hoite boat bai lam rwlai sinai. Hello guys, omoni part 3 nainani bagwi choyaui nai tongdi tei like share khaidi, hambai.